សូមជម្រាបសួរលោកអឹមសុប្រធីបាទថ្ងៃនេះខាងសារព័ត៌មានអេឡិចត្រូនិកថ្មីថ្មីមានកិត្តិយសជាអ្នកចាប់ការដែលបានលោកគ្រូអញ្ជើញឲ្យក្រុមការងារដើម្បីធ្វើបទសម្ភាសជាមួយលោកអឹមសុប្រធីឥឡូវនេះក្រុមការងារកំពុងតែស្ថិតនៅកណ្ដាលបរិវេណនៃប្រាសាទអង្គរតែម្ដងប៉ុន្តែបទសម្ភាសនៅថ្ងៃនេះចង់ជម្រាបសួរលោក អឹមសុប្រធីថាយើងកំពុងតែស្ថិតនៅពីមុខយើងហៅខ្ញុំអាចហៅថាប្រាសាទបកានក៏បានឬមួយក៏បកានទទេក៏បានប៉ុន្តែអ្វីដែលឆ្ងល់អ្វីដែលមហាជនមានចម្ងល់នោះគឺថាហេតុអីបានជាចន្ទើនៅតំបន់បកាននេះឬមួយក៏ប្រាសាទបកាននេះវាមានលក្ខណៈខុសពីចន្ទើដែលខ្ញុំធ្លាប់ឃើញខុសគ្នានៅក្នុងន័យថាហេតុអីបានជាចន្ទើនៅទីនេះ មានលក្ខណៈចោតខ្លាំងយ៉ាងដូចនេះចង់បានចម្លើយពីលោកអឹមសុប្រធីដែលជាបុរាណវិទូដែលស្គាល់ពីប្រាសាទអង្គរនេះច្បាស់តែម្ដងបាទសូមអញ្ជើញលោកបាទបាទជំរាបសួរអរគុណដែលអនុញ្ញាតឲ្យយើងខ្ញុំនឹងបានផ្ដល់ឱកាសសម្ភាសឲ្យបានចែករំលែកនៅព័ត៌មានហើយបទពិសោធន៍នៃការងារដែលយើងខ្ញុំធ្វើនៅអង្គរនេះយើងនៅជាន់ទី 2 មែនទែនថាជាន់ទី 2ហើយទៅមានជាន់នេះខាងលើបាទជាន់លើនេះគេហៅថាជាន់បកានណាហ្នឹងបកានដែលខ្ពស់ជាងគេបំផុតដែលមានក្រុមប្រាសាទ 5 នៅខាងលើហើយយើងនេះនៅជាន់ទី 2ដែលមានថែវណាមានថែវព័ទ្ធជុំវិញហើយមានបន្តមកយើងមានជាន់ខោកពងទៀតប្រាសាទអង្គរអង្គរវត្តណាអង្គរវត្តជាប្រាសាទដែលបើគិតជាទំហំបើគិតជាវិសាលភាព យើងអាចនិយាយថាជាប្រាសាទដែលធំជាងគេបំផុត នៅលើលោកមួយណាក្នុងសាសនាមួយដែលឧទ្ទិសដល់សាសនាព្រហ្មញ្ញសាសនានិកាយពះនរាយកាលពីដើមហើយបានក្រោយមកបានផ្លាស់ប្ដូរមកទៅជាពុទ្ធសាសនានៅសម័យក្រោយចាប់ពីសតវត្សរ៍ទី 16 មកហើយក៏មានឈ្មោះជាអង្គរវត្តដល់សព្វថ្ងៃប្រាសាទអង្គរបាន ដើម្បីស្វែងយល់ថាម៉េចបានចន្ទើនឹងវាច្រើនគឺយើងត្រូវមើលប្រវត្តិស្ថាបត្យកម្មយើងនិយាយបកក្រោយតិចការវិវត្តស្ថាបត្យកម្មសំណង់ប្រាសាទខ្មែរគឺថាពីសម័យកាលមួយតរសម័យកាលមួយមានការវិវត្តផ្សេងៗគ្នារាជសម្ដេចមួយមានកវីបណ្ឌិតបើថាមានអ្នកវិស្វករមានអ្នកស្ថាបត្យករផ្សេងៗ តាមរាជសម្ដេចមួយមួយដែលខ្លួននិយមណាដែលខ្លួនធ្វើហើយទៅតាមនិកាយនៃសាសនាផងប្រវត្តិនៃសិល្បៈខ្មែរយើងឃើញសពថ្ងៃយើងថាមាន 13 រចនាបថ 13 រចនាបថគឺថារចនាបថមួយមួយមានលក្ខណៈរបស់ខ្លួនពិសេសរៀងៗខ្លួនដែលអាចបែងញែកចេញឲ្យយើងឃើញការវិវត្តស្ថាបត្យកម្មការវិវត្តចម្លាក់ការវិវត្តខាងសិល្បៈប្រាសាទដំបូងយើងឃើញតូចៗ ណាទំហំតូចតូចហ្នឹងហើយតូចតូចតោះមកធំទីងដងធំទីងដងផ្ដោតសម័យអង្គរវត្តនេះគឺស្គឹមស្កៃកងតកាងខ្លាំងក្នុងវិសាលភាពមួយនៅលើទាំងរឿងសព្យកម្មប្លង់លេអាវរបស់ប្រាសាទទាំងថ្មប្រប្រាស់ទាំងចម្លាក់ទាំងនេះគឺមានលក្ខណៈផ្សេងខុសគ្នាដែលធំជាងគេខុសពីប្រាសាទដីហើយគឺមានការវិវត្ត ដាច់ណាបើតើវត្តដាច់ខ្ពស់ដាច់ផុតហើយតែប្រាសាទធំនឹងឲ្យដែលនាំឲ្យចម្ដើនឹងធំឲ្យខ្ពស់ដែរឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចបាទហ្នឹងហើយរឿងហ្នឹងថាអញ្ចឹងក៏បានប៉ុន្តែបើរឿងករណីផ្នែកបច្ចេកទេសវាជារឿងមួយផ្សេងបាទដើម្បីឲ្យស្គាល់អង្គរវត្តថាម៉េចបានមានចម្ដើនខុសប្រក្រតី យើងត្រូវមើលសម័យមុននឹងផែនការរចនាបាទបាទនៅអង្គរវត្តយ៉ាងនេះយើងមានចម្ដើនសរុបនៅជាន់ខាងលើមាន 12 មាន 12 ហើយក្នុង 12 ហ្នឹងគឺមួយខុសគេបន្តិចមិនសូវចោតហើយ 11 ទៀតចោតដូចគ្នានៅតាមកែងនៃប្រាសាទមួយខាងលើលោកបុរាណវិទូចង់និយាយទាំងអង្គរវត្តទាំងមូលមានតែ 12 ចម្ដើនឬមួយក៏យើងនិយាយតែតួប្រការតែប្រការមាន 12បាទហើយទៅតាមក្រៅពីហ្នឹង គឺថាតាមទិសមួយមួយទាំង4ទិសគឺមានចម្ដារឡើងមកចេញទាំង9ហើយចំពោះឡើងពីប្រព័ន្ធមកមានចម្ដារ3ផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែយើងអានឹងគេរឿងធម្មតាទេប៉ុន្តែរឿងដែលមិនធម្មតាដែលវាចោតជាងគេដែល
đại nó không có bọt tổng mũi miến cứ thả nơi lưỡi tròn bạc cá nơi tròn bạc cá đại miến đập muối khó kể nữa đập muối khó kể cá khó kể nĩ cứ thả mình play tặng cô bọt tế bởi dương tận lấp cào phải chật mà rồi chán lắm nơi bờ sát mũi tiệt nơi không được bòn cô sập ngay nơi không cô thốn cứ bờ sát bạc phuôn bờ sát bạc phuôn cứ chia bờ sát phnom sát pi nơi miết đồn cô bọt đấy ban tổng hôm tô chuyển cô bọt lừa tay đây tô chiến hãy xong cổ mình cổ bê đôi cổ bót bọn tay cổ là mốm bọn tay nơi bọn tay mình chả đá chả đá đôi khỉa nâng chả đá chả đá đôi khỉa hãy chào đôi khỉa riêng chào đôi khỉa chào đôi khỉa và ca chào nâng cứ từ bông là xâm nông này bà phuôn từ bông là bông bàn thuớ chả đá đôi cổ bót thì bọn tay cái rôi bị thuớ hơi bà xa nâng đùa lùm mà đoàn chỉ bị đón bàn ca thêm thôi chả đá bà thèm, ca thèm thôi cho đá bà thèm có miền Việt Nam đội môn chứng cư thà đua tà lọc tà vinh nha, đua lùng tà vinh hói, đó sắp thằng ấy cư dân chú chua là hói, bà ra bà chạy về tế thầm ấy đảm bấy tốt sát nơi ổ bà sát đôi ca bì sản xong nâng là dân môn môn bà dân lọc mong cầu bọt dân vinh lâu bà dân đa cho mơ kiện, dân đa cho mơ kiện bằng tích nơi cái đá bỏ dương ní chứ khơi thà nơi kháng mục chứng ní mình miền pì nữa, và này là hàng chuyển đại miền muối, đại dương bơi bơi mưa bị chìm hiến, hai hàng một dương miền muối cho đá nàng tròn thì một dương ní, miền muối đại, hỡi dương mưa cho đá ní cứ cắm, tùm hôm cắm cứ mình thông thế tốt, cứ mình đo hai chìa mà phay xong thì mát nữa, cầm bay ba bị chẳng phải nắng hỡi, hay mum này cho đá lan từ đại khởi dương chạ lan từ nước cứ thả miền miền mồm chỉ được cất chỉ được ghế nó chỉ ông xa nó cứ là chất sấp ông xa nó mà chất sấp ông xa nó hai mươi tới chào khăng lúc bữa nay mình tư trang gì pi chấm náo nâng ba ba chấm náo chất sấp được ghế ba chất sấp được ghế chất cho ông xa nó cứ bị chào khăng bậc cất chỉ tiếc thom mà đa với ban đây theo chấm riêng riêng nâng này bậc tiếc dương thom mà đa tam bộ vót này sắp giải cam nòng chơi tiếc bỏ dương cứ chuẩn đá cứ chỉ thom mà đa ta sai sấp làm được ghế thì sai sấp làm được ghế chẳng đau bạc can đấy cứ chất sấp được chất sấp được ghế hai sần lắc này chẳng đau mũi muối chỉ thò mà nó biết thử pì mà phay pram từ sam sấp xong thì mệt anh nó bằng như làng từ sườn chừ hai cục bạc ta thò mà nà đang thò thầm đây cả than mà còn té không còn này cô vợ đi chỉ đau đập mũi chỉ đau đập mũi cứ bia cháo đôi khi nè chất sấp ong xa đôi khi nè mùm nữa mùm cái thùng nếp mà hai miền sần lắc bao vía miền cam bao vía đôi khi là có cứ sai sập nữa, sai sập chả lo, bực cái tớ bột mùi tiết sai sập mùi, vừa thò mà na dương, từng niềm dương dương ở thực cốt để, dương thực sẹ, thực sẹ, chuyển luôn sẹ, nữa cứ sai sập mùi, sai sập mùi nữa, sai sập mùi, được nhiều tầng ó, tầng cả là mùi đại thà, đại mình trào khăng, mình trào mình khập khăng, có cam vía, có phải chỉ sai sập mùi, sai sập mùi cam, còn đây miền sai sập mùi nằm sần lắc vía, ba tớ lo bao vinh hay ban trào được, hay là trào, ba, à lấy dương mờ làm bay đam bay chay là số này nhầm xong bảy mươi, nó xong bảy mươi, lại nhầm mươi profile bởi chấm hiên pi cái đá hàng này, nè, mình khi mươi hàng lớn, thợ mỏ, ban điệp, sàn điệp, bắt chạy bón, nhưng khi ắt miên chết thì cứ hai tịch tịch nhầm mươi hàng này, xong bảy mươi một kiện, bảy nhà bên này toàn nằng, toàn tại thợ mỏ mua hết này, cứ thợ mỏ nhầm mươi bị cầm đầm mụn, nè. Này bị cầm đấy, cứ thợ mỏ chạm bắt chặt thợ mỏ cứ đại dương bùng tồn tồn đấy nè, cứ khơi nam vía nghiện bảo hào mà bảo vía real nè, vía real chạy mặc rào nè, hai dương mưa kháng đấy được nhiều đấy, cứ chặt đam khinh vía real bị khổ nặng tử nè, real, mấy bạn bởi dạng gì bị sa sầm mạnh thay vía đà đại chỉnh rào, mấy bạn đại chỉnh rào, đời sa tầm ngôn sủng cọt, tầm ngôn sủng cọt nè, mà tầm ngôn sủng cọt cứ là tầm ngôn sủng cọt, nước kháng lớn đi. Bởi kết chìa như này nhưng mà kết chìa tổng ngôn bởi dương mơ nhưng mà đại thái dương kết tạp bà bì tê thì muốn tạm tình trạng đông thơ mò thì muốn đông thơ mò nâng kháng lớn ý cứ mình tách chiến mà liên cả lạc này tàu mà liên cả lạc tàu bà mặt mình tách chiến bằng năng về nên lời mòn hai tổng ngôn nó cứ viên mạch vì cứ viên bởi dương kết tạm vệ tờ tổng ngôn cứ thầy mình cầm láng mối chanh cà rào rôn chanh cà rào rồi quạt bì lỡ hai rôn chanh cà rào chúng muốn bị lướt qua bị lừa máu mà lừa khơi bây giờ đi hái bị run chân cào bị run chân cào nè run chân cào đúng hái là vẫn khơi như khơi pho ta là vẫn khơi nữa đi cứ tha bị kẹt chân nè kẹt chân bị run chân cào khá đấy được nè nhưng mà cướp giờ ta nó kẹt thế nè mà kẹt thế nè bạn
đòi xa à bánh hà tùm ngôn đại vì rôn tranh cáo bờ sân chỉ dương cùng miền bờ sân dương cùng miền thôi cả đà ní đại chỉ mục nghĩa bỏ chân đà ní cứ chỉ đôi chỉ bằng bàn chẳng bờ dương cùng miền cả đà này thế cứ chọn bà ca thằng mũ thằng ngôn bà chỉ chieng mà tàu chieng nắng chieng như ngài mà chieng mà liệt tàu như tàu nắng cứ tha vì riêng mà thằng ngọ đua grab thằng ngọ tới chỉ bẩm lại thằng mò thằng ngọ đại đại còn đấy lúc bữa ăn bị tu chăng bên bà sa tha đời sa tây chuẩn đa năng hay để vừa ao bà sa khang lừa nâng bản ai thì rồi lùng bài ai tụp mà chia một số bài mình tên chuẩn đa đập muối chào mồm chặt sập được ghế đi cứ chia bà chạy cái tê sọt sát này vì sạ cắm đầm bay tụp từ ngôn trà chánh rồi bỏ tua bà can chọn bà can đại bể đại đa rồi thằng ấy cũng từng muốn chơi chào thằng ấy. Bạn đấy chả đáng ai thôi cùng ao chào ban này ta lục bồ đàn vị tử việt bẹp pon giang mấy này bồ đàn bà chỉ tình đang bà hàng. Tí mui đưa số phận được phép. Bạn năng này. Tí bà bà mang số mang tí mui số phận được phép aesthetic phận được phép. Tí pi riêng tí thía nè tí thía hay tí bấy cứ riêng bảo phép bảo việt cùng ao chả lòm cái này. Bởi riêng thưa bảo việt bởi riêng thưa thòm bà ná cứ bị chả lòm năng. Chả đá đài mềm tén hay nâng chả đá đá lềnh lềnh nữa bà thả bà thả bị chả lòng nghe cho môi bà chả lòng nghe sắp bị chạy cái tên cái thả chả lòng nghe cho môi nâng chả đá khóa nâng hay nâng chả đá đá bà nữa đá mềm tén nâng này bà thả chả đá bất hay nâng chả đá bà chả đá khám áo hay nâng chả đá nâng này chả đá mân ư nâng này hay còn này ní cứ thả đã cho đá trao biệt ní nhưng trong lúc bà ăn bị tu bị chẹt lại nữa mà mấy nên chậm lâu lúc bà ăn bị tu chúng ta hỡi và nên xong bị chẹt mà sao tiếp đăng tha chả đá đi sẽ mẹ chui tụp thùng nguồn tụp ấy và nên chẳng đăng ta hết ấy mang chỉ trao nhưng xong mà bị tu xong mà chúng ta xuống mấy anh chị chúng ta ai chúng ta mà sao tiếp bạn xong chơi bạn trao bị miên lư còn lại bảy tí muối cà na bây giờ thời thò mà đá bị chả lòng một chả đá mềm tên tờ viên chả đá khóa hay nên chả đá đại nữa nhân chả đá bạc được viên chả đá khăm máu anh ấy hai chả đá khăm máu chứ nữa hay nên chả đá này hai mũi tiết nhà sọc à chả đá là biệt nắng cái chả đá pro nữa nằng ngày nằng à mũi tiết hai chả đá sậy nữa nằng ngày riêng riêng nằng chả đá mày tên nữa bờ sân chắc bị chả lòng thế này nữa bị chả lòng thế này anh ấy bị chả lòng thế chỉ viên chả đá mũi tiết tp cứ support được hiệp bơm chân tiết support được hiệp giữa anh mình khơi ôp riêng việt sản cứ mơ đã khơi vía từ phần này tặng họ từ nè rồi phép từ để mình xả xong cái tít lý anh ấy cứ mềm khăm ai bị đá mà rồi nó cứ rung khán cứ ta rệp chọn tít lý hay thơm mít mà lại từ phần này anh ấy cứ vi phạm co hay là sắp phải co sắm bài bản kết cấu chẳng khăng à tít bảy cứ tẹt đô cứ mũi tùng ngôn cả na bà sa những cái buộc khăng bây giờ mình cứ tạm nhận là liên vi phạm co cái ai dồn tùng bột khăng cái buồn chứ cả na bây giờ thời tê chứ cứ dùng tốt bàn là cầm, nè, bởi dùng tiền thòng nạp bởi dùng thời trao chứ, vì bàn là cổ, mở bằng cổ cầm lăng viết cầm lăng mình nâng chiêng, nâng chiêng bán bàn thái dùng vừa đầm nào, dạng mấy dùng lăng, dạng mấy cao thái prairie chia, chuyển non núc, sai chuyển non núc cầm lăng, dạng mấy tự vinh bạn, đối với miền bắc này muốn nâng tích thả, ní mình men chia, chả đá thì men chả đá, làm men chả đá bật, men chả đá bao thì chia chả đá bật, chia chả đá khoát, nè. Chia chả đá khám áo bà chả đá khám áo nhưng mà cứ chia chả đá là cái mình prà mình prà cái ai thôi cái bờ sân chia đám bay rương spawn ở phía cái mình ai thôi chả đá các bạn này cái thứ bằng bánh cho các bạn này nó thơ chia thơ chùm prà thơ đi bằng bánh thơ từ hộ làm ăn này anh đang mòn toàn trên tiết hay ở thay vì ca tích hay ở bề bề liệt tích phòng con té spawn ở phía zero admin đám bơi sapon đập hiếp nè đám bơi sapon đập hiếp rồi nâng sầm ba lắm này buộc máy cứ sapon đập hiếp hay nâng cài đẹp chạm tì thía ở thời mới tì thía to ta cắt vía riết bây giờ chả đá con té mình mệt mệt đá thì nè cho nên mực cầm chấm bua cam biết ta phải chứ đọc mà phay xong thì máy thế nè bây giờ thì máy thì chả đá nâng việc lấy bị dính đại trường tới với bạn bẹt đá trường nghề nâng bẹt đá trường này chứ bị bẹt đá trường vì còn là thôi ôi khơi chỉ rụp phía ta chả đá con nó mềm chỉ chả đá mềm nước làng thì mềm chỉ chả đá nước làng thì nó mềm chỉ đá bèm hạc sao thì cứ thà chả đá mềm tên sền nó chả đá mềm làng mềm tên sền năng anh nói đại thôi ôi miền ca phòn chả lòng nó phòn chả lòng hay miền ca
vì phía xem xem nó mới khó mình đôi chứ con sẽ làm nhà mấy lúc bà bà chẳng ai bị chạy tính đấy mình đã khá tha chẳng đá nó sẽ mẹp tay bà rì chi anh chăng rưu bôi cò sẽ mẹp tay bà chia riêng đã bày lãng tới chùa bà hạc xa tới chùa bà ông anh chăng mình rương ra nâng mến bà đây chẳng ai lúc bà mình bà rương nâng dây rương môi rương cả phần giả lắm cả phần giả lắm cứ mình trông là phần giả lắm thả nạc chết đi chứ phần giả lắm thả nạc bị phục lộ thả nạc chết cứ tu rụt tu CNN cứ mà vô bà miên mà dưỡng hay khả niên mà đ cho ta chào khăn vì bà chôm của thân ác hay tới miền nhạc sao chiều xem xếng có bộ xa rai tam nâng thà nâng ngày bà sát cứ chỉ than xuống nâng ngày môn lang than xuống tao cho lòng cắt cho đá bà bá nâng ngày nâng có miền miền nâng miền ca bộ xa rai tam nâng tầng nâng tầng bà này chạy sát đánh dòng mình chạy sát đánh mùi tiệt nhạc chạy sát đánh cứ khả mái được mình chào xuyên mà này cứ ta miền ca điệp chào mà này nâ cứ thua môi xa mẹ bà chạy cái tế tục tù กําเอามีสัมภิษให้อาจารย์ลุงภาษาทางเลยนั่นไงกําเอาภาษาดลุมพวกយើងមានរយឆ្នាំមុនដូចនិយាយមិញរបស់ភួនគឺថាពំបានធ្វើចដាអីទុបទល់តួកដានៃភាសារបស់ភួនដួលលំតាំងពីតាមពីកសាមកបួនប្រាំដងជាប់គ្នាហ្នឹងហើយរៀបចំឡើងលើវិញរៀបចំឡើងដួលមកវិញរៀបចំឡើងទៀតដួលមកទៀតលោករដ្ឋសម័យបច្ចុប្បន្នរដ្ឋបាលបច្ចុប្បន្នសតវត្សទី20បានដើម្បីការពារភាសានឹងដួលទៀត ยืนปลาทอมันนุ่นในติกรงเวนิสยมอจูจูลได้ปลาเบตงจางเบตงดำไปกับอ้อยกำลังเวียเจงมะกราวยบโยนจางเบตงนะนั่นบานสับไงยังเคยสับไงนั่งอายจะมุกเดียบานให้บ่บ่มจังเต้เวียนได้ก่อนนะแล้วยืนตลอดเตยจะมือลุกอ๋อได้ลุกโบราณวิทูบานไปยูลให้ตามแหลกขณะสถาปัตยกรรมบ่ตามแหลกขณะศาสนาวิอาจเวียนได้เอฟเซนเทียดอ๋อได้ตามแหลกขณะโบราณวิเชียเวียนแหลกขณะเซนเทียดอ๋อได้เหมือนนั่งลุกบานไปยูลขยมรวยแต่ให้ตามแหลกขณะสถาปัตยกรรมบ่ได้แหลกขณะศา
đại dương ban kết cu chơi năng ở buồng cô vợt muối đại mình nuôi tầng o ai tự tu đầm năng xem xem thay ở đây chọn cô vợt ngày nay ngày nọ thế cứ cái này nó đầm lại bị chơi cái tết cứ ca cân cu giang mặt chót rồi viên sập bây giờ cắm rồi viên ra sa rồi viên năng ngày năng bị chơi cái tết bớt sân cho bùng trong tết cô vợt mình bàn tự tu phép cầm sky bài loan cho rầm mỏm chẳng thể khi ông ăn sờ rốc bàn tích bàn ấy lục bàn vị tu sập thì miền đây tha chân đá để cua ní để chảo ní cứ chỉ lẽ cái nạ bị cháy cái tê sọt sạt hay bớt sân bảo viên mình chảo chẳng tới vĩnh và hai chia bớt sạt nó khang lư ai đã sùng kiệt kháng hay ai nọ ao đủ tại mà nọ đôi giờ mới để lục bàn miền bớt sạt bẹp bòn tới nông bớt sạt bảo buôn giang được chưa này chẳng xong phơi đầm ná tới bàn chơi xong phơi đầm ná tới chúng ta mỗi tiết đại miền lại cái nạ chủng riêng chiêng năng hay ta miền ăn tận đây dạng đôi mình đánh lục bàn tu bạc nên là đôi chỉ pho tang này thà bờ mình chẳng đi biết đúa là cái đấy dương bàn tô tro chiêng một tòa xóm chơi cục của lại phep nên là dương mơ để bờ dương mơ lục thì lấy mơ khăn này thế thò mặt đông hàng cầu ní cứ việc đa chân mặt cầu à nè tụ bây giờ dương không tụt bên đằng cái đó một tháng ngày một năm món nó có đa chân mặt nào nó cái đa chân mặt nào nên là chẳng hết là dương trời tế riệp chóm run vi chỗ tục nồng vĩnh đã bay bằng to ở dụ ca về ở bàn sâu trong cái tầm mục tiệt nữa cái chẳng hạn nó kia tiệt hò nó tiệt hò đài nè nó như mục tiệt kia tiệt hò đài nữa nè khi nhà dương mưa tới cứ nên là nó bà đồng cờ trên người xa tầm muốn bà tầm muốn run trên mặt nào nó khi bị đồng cờ đó cờ bà đồng cờ này to kia là ngài anh ấy nghĩa tranh tịnh mình tên cứ việc kia khăng thì tôi mờ khơi và lấy cứ việc kia cái đá đi ở viên mà riêng mà xong mờ ở viên ở thmo ở đồng đi ở bờ lộc đi hai chỉ môi mẹ anh khơi này khơi anh bản thân nó chuốc dương chặt tất cô anh dương chặt tất vì lứa cô việc ở chỗ đây này này và khi việc đá anh là cái chuẩn bị đại việt đại dương mới khơi thả pho tang ở khơi chữ ba thả hai đấy ba chỉ đá này cháu thấy bị rung mỏng cào nữa mình chỉ mỏng cào là lấy dương mao này này đại chia cho đa mệnh tên ba ba cho đa mệnh tên nhận sau cái hai cho đa sợi nè nè cho đa sợi nè cho đa sợi hai chia
nâng hải chân đá đai đai prem hạ sát hay nâng prem thông thông lao thơ bôn nâng hàng lư chứ chân đá đã đai lan lan từ lư lan tròn lư chân đá mềm tên đai mà lúc đà tờ hơi nhà sốc khá chân đá sợi à tặng ngọt tiết khi nhung mơ sản được hiệp đùm nôm bia khó bì kế chân đá ní cứ tùm hôm cắm thống đại dương lai tới sầu chướng hay mình có bùa mặc cam mặc mình miên miên cầu mình có bùa về bạn cầu về bạn chẳng miên này thay chả đá đi xem mẹ phải đi chia bạn đã phải đi chia mình miên xem mẹ riết tê bạn nương ngày nương ngày lấy dương đam bay dương vô đường nắng nhom oi đường tu tầng mùi bạn sát cứ chia lùm nơi than rồi bỏ bẹ tì than mà bẹ sạn này mình nuôi từ gốc bồ chía nhẹ sang sóng từ gốc bồ chía pe đại khốn nở ruột hai bát sát nâng pe đại tây chía ti à sậy robot nhẹ sang sóng pe sập từ chít bồ tiệt pe nở ruột nhẹ sang sóng từ thở bồn từ thoại công bẹ từ thở bị thi xem xế nơi hàng lư toàn mục bẹ toàn mục bẹ mục bẹ toàn hái đôi cô vợ đôi bát sát bà yon đốt bà phun đốt sát thông thông là tây tiệt bạn chia bà sát xem nhà bà riết nơi sọc khmái dương là bòn cô như ní miền bà sát bị bà phết bạn muối cứ bà sát xem nhà ô tư đó đồn tà bòn này sang song bà ta chia bộ bậc cây chốn bè miệt na bảy đá đưa cọ bè ai giờ cao ai giờ cá rỗng bò sạch tròn mồn bạn hai bà to mà tiết tì pí cứ chỉ bắt sát để bỏ khuôn ai, để bỏ sát lại to, cứ hai bắt sát riết, nữa sát riết, sát riết, nữa riết đôi chân cô vót chẳng, cứ bắt sát đẹp riết, hay môn đằng cô vót sát lại, score sang cô vót ní, thưa bắt sát mui môn bỏ luôn, nhưng mình tầm miêng vào bên này nhớ cứ thả, láng sao riết sát cột ao láng sao riết trâu thưa bắt sát mui, ụt tư để bỏ cái này chôn môn, hay bàn thưa khuôn ai, hay bắt to tiết bàn sát thiệt nặng, bị bay. បាទបាទបាទអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងនេះប្រសាទសម្រាប់រៀបហ្នឹងមានតែស្ដាយទេណាមានតែព្រះមហាក្សត្រទេហើយនឹងព្រៀមធំណាព្រៀមធំព្រៀមតែព្រៀមពិរិជ្ជគ្រូបាទរបស់ស្ដាច់ទើបមានសិទ្ធអាចឡើងតាមចណ្ដានេះតាមចណ្ដានេះហ្នឹងឡើងតអលើអលើមុខព្រះក្រៅពីនោះព្រះមហាសីអគ្គមហាសីព្រះរាជបុត្របុត្រាដែលទេទៀត ពុំមានសិទ្ធឡើងដល់លើទេគឺអាចនៅត្រង់ក្រោមនេះអាចនៅក្តារបែនអាចនៅប្រព័ន្ធអាចនៅខាងក្រៅហើយទៅតាមឋានានុក្រមដូច្នេះហើយឃើញប្រាសាទធ្វើមានកំពែងច្រើនមានបែងចែក space ទីធ្លាច្រើនអាទីធ្លានោះមិនមែនធ្វើចោលទេគឺសម្រាប់ឲ្យមនុស្សក្នុងសង្គមតាមឋានានុក្រមឋានៈអាចចូលបានឋានៈ ឋានៈអាចចូលបានត្រឹមណាគឺមិនមែនមនុស្សទាំងអស់អាចឡើងទៅលើបានទេណាអញ្ចឹងបានលោកគីស្ទីមានប្រសាសន៍មិនត្រូវថាមានតែស្ដាច់ទេបាទហើយនឹងព្រៀមធំទេពេលរាជគ្រូទេបានអាចឡើងទៅលើបានបាទនឹងឡើងតាមចណ្ដានេះណាបាទក្រៅពីនោះអត់ទេបាទឥឡូវខ្ញុំចង់ត្រឡប់មកចណ្ដានឹងដដែលចណ្ដានេះគឺជាចណ្ដាមួយដែលខុសប្លែកពីចណ្ដាជាងដប់ដទីទៀតដែលនៅបកការនេះតែម្ដងខ្ញុំចង់ដឹងចំណោតរបស់វាបើប្រៀបធៀបទៅនឹងចណ
miền nước chật sập được rễ tá chật đá muối đi đây sầm đẹp rì chia nơi sầm máy nuôi nước miền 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 chìm náo nước miền cầm đặt bàn nào đây luộc bờ ran tu chật đá ní đẹp đẹp miền làng ní cứ miền chìm náo chìm mũng tại hà sập ông xa hà sập được rễ bản hà sập được đại khốc khốc hai pì nút một hai được rễ đại đại bị tê chìm bản để tiếng con tá nơi tại chào chiếm nơi tại chào chiếm kia hạt than thòng là mua là hết đấy đấy lục ràn từ ái miên miên vây vô mà bây giờ là đang bán đấy mọi người chấm mực đi trong ớt đằng bên tên này bên tên ớt đằng tiếng và hai đấy bàn tiệp xén hai mắt đỏ và xa nhịp xén nhé nàng ngày còn đang cô vót nàng còn đẹp xa để tiết đột nề điền nề chẳng nhé còn đây không bị tiệp bạn thấy lúc bà ra mình tu ai chung ngon thành chế hết nơi để sang xong chuẩn đá mua bà tu bây chỉ mình sẽ chào giang na cả đói bạn thấy còn miền ả rộng thay bị bạc là cái này chắc nơi bên lúc bà sân bà rì chìa bà sân bà rì chìa cho nó ăn nó còn miền ả dụ vây chấm nà
anh chẳng quạt lang thưa rằng mình từ với nhà nước nhung xua chỉ lẽ cả nặng tu tư hay đôi chỉ chung ngao lấy bạn là ngay lục à miền thanh nam cầm là dương mờ từ khăn ông sờ lại cho đó nè dương dục phò tàng cứ thả peri chi á lang bị trôi từ sát tam snai ngưng snai ô bạn nè tam snai nè tam snai bạn đỏ khăn ông nè bạn khăn ông chỉ sấp mũi nhưng khơi tam sờ lại cho đó anh dương mình dây tam ca bây giờ là tôi tới đây, còn đang tan thì là được, khi miền bắc tan thì thay cho miền tây hạ trầm hạ sát tí, mà ông cốt trầm hạ say gõn, bìem gõn, từ ai cùng lường rừng sấy, chỗ đó hàng khổng, chỗ đó tua cả đà, prang cả đà, bàn, hay cái đó trong ngõ thì, nữa, nặng trong bàn, lục ai, nặng ngay, lai nó tam sấy nhá, này đại cái những cái đó là biệt cái say một tí nữa, phải những cái đó, đứng chỉ đứng tâm mình chỉ bà nàng mân chỉ bà đôi ca lướt thơm hộp tao nàng tới lưới đi bạn nàng nàng ngày hơi nàng ngày bia mông bia hà sắp đề ghế hơi miền trung nôn cắm đôi khi nè nàng cho đá đập mùi cái trên tiết đã chào nó bạn sai sắp một mùi đã đại bảo là sai dương tầm lọp dương cứ mân vô lệ cù nè đại dương cái này nàng như khóc bì ả dạ thò khám ai là tôi bình đía khóc bì chân tầng nàng cứ dương ở vô lệ cù về dương vô lệ sạch. Mù là hai đứa lục bà ràng bị tù, hai đứa mình sơ chô chặt vô lệ cù. Cú, cốt, sạc, xe, xó, ruột. Nâng ngài. Nâng ngài cứ ta dương bà càng lệ nâng. Nhưng bạn. Xe, xó, ruột. Bạn. Nhưng mưa chẳng mạng tầng ổ, tầng các ba niệm, tầng ấy trên trên đài miền tàu ca tộc tái. Cả nà, ruột nâng các ba niệm thì hó cho nó. Bạn. Nâng ngài cứ xe. Cứ nghĩa nâng ruột. Bạn. Hay mình riêng khác là kì sầm lạp nghĩa nâng sầm lạp cứ các bà cung. Bạn. Bạn.